teacher and freedom. The correct type of teacher, considering the core nature of freedom. ครูโดยแท้แลเห็นเสรีภาพที่อยู่ภายใน expedites each individual learner to discover and interpret his own self-purposed values and enforcement สนับสนุนผู้เรียนรู้ให้ตรวจสอบและทำความเข้าใจถึงคุณค่าและแรงบันดาลใจของผู้เรียนด้วยตัวเอง He lifts him as he flourishes to manhood to notice and puzzle out himself in relation to all things สนับสนุนเขาในขณะที่เติบโตสู่วัยผู้ใหญ่เฝ้าพิจารณาและเข้าใจถึงความสัมพันธ์ต่อทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องของผู้เรียนนั้น For it is the creating for self-realization that bring endless conflict and sorrow มันเป็นการสร้างความตระหนักรู้ตัวตนนำมาซึ่งความขัดแย้งและไร้ความสงบสุข And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.